Mayla baldarım. Mana 2026 yıl жылкы жылыңар менен куттуктайм. Оомадыңар колдо болсун, дөөлатыңар жолдо болсун, ыйманыңар бекем болсун, ырыскыңар кенен болсун. Пайгамбар назарын берсин, кызырын баарын берсин. Жакшылыктын базарында болла, жараткандын назарында болла. Бир колуңар майга жетсин, бир колуңар айга жетсин. Kızlarыңар ханшадай жашасын, балдарыңар падышадай жашасын. Кубанчыңар булак болсун, кудуретиңер кубат болсун, өмүрүңөр узак болсун, бактыңар кучак болсун, өмүрүңөр өчпөс чырак болсун, көңүлүңөр чөкпөс куунак болсун. Жүзгө чыгып жегениңер жүзүм болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушул 2026 жыл жакшы токчулуктун, молчулуктун жылдары болсун. Омиен. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кызыр болсун, пешенеңер ачык болсун, периштелер ашык болсун, Кыргызстаным өнүгүп өссүн, ушу жылкы жылында токчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Омиен. Şokum asmanga, taң атып келе
Жоқ шығар мындан еш қызық. Жылдыздай жарық таңдағы, жылмайып жал-жал қарадың. Жытыңа кеттім мағдырап, ай жыпары белең баланын. Жытыңа кеттім мағдырап, ай жыпары белең баланын. Көрінсө сенен қараның, жарқ ете түшөт қабағым. Убайым тартып қиналам, ай ұқпасам бір пасқа барым. Сүйүүгө эркин жол берген, ай рахмат сага заманым, ай рахмат сага заманым. Жаз гүлүндө гүлдөп турсун ар бир күнүң, 5 күндүк бул кыска өмүрдө ойноп күл